naitwa Askofu Matthew Ongwenyi Moses omoiborwa ogetutu masaba ase kenyorokia kia meeting ekanisa ekorokunga matutu PH Church na ere kanisa yane yanga na Nairobi gaiga egonkora andiase a ministry ekorokwa Glorious Fellowship Ministry erensemo ya Utawala Airways singe njasa ngerere bageri rinente naso bosiwaino asijida ekechinge ningane tinya lego saba erine ngwanire ngani Nyasaye ase ekeregeke monene Nyasaye ito asiri tare Yesu Kristo na kore ngambi ya mona singe nsheri bageri lya bene kwanyalire ko bagokonga wotenna sensoko TV erine ngwanire ngana lyao bya mona singe nchomo tegereri oyo ntegerete andon spiasare nasabire umoiko okwana mona magimaito byamona singe njoko ireri bagali litangani nabakoreri beti bye bonse na obekera samabokao asiri Yesu Kristo oyo romotori ito amen. Ninkani some kuro sigetabu ge Ezekiel emerongene na isano isato ogo soma kuaye nemeronge tato na isano lingani yaseri kukuona nga goetanana omochi bonsi nigo orabe ekerengo gie chimori chilifu 15 na isato korwari tuko elio omochi oyo nigo orarokwe omonene nao are ndete nkwane eriete limo lya Nyasaye likorokwa nga Jehova Shama. Jehova Shama ekeroto gosoma igoro ya Ezekiel abana ba Israeli ekero bakorete bibe bakamogeche Nyasaye bakagenda ense y'obosomba ekorokwa nga Babiloni. Jerusalemu igolengo mojie asabantu bari gosasimera nomochi oyo ekaru ya Yerusalemu egasarigwa mara gatatu na Ezekieli igobachepense ya Babiloni ekero Jerusalemu yasaretigwe mara kabere kare asenseri ya Babiloni omoiko Nyasaye okamoimokia okamoida okamo ase ensemo ya hist okamana komorokia igoro yobonene bwa Nyasaye okamorokia igoro ya Yerusalemu omojie oyo tigetwa singe nchebibe ase miaka 70 Yerusalemu ekabate manyekaneti tumaini ya Yerusalemu ikakosa watu wa Israeli wakawa hawana tumaini wakaba unabantu batabwete ogosema likonde wensi bakamenya aso kweiranana ekiagera muntu ndeta yore ngororo ole kubaha ogosemeria hasemia ke yonspi aba Israeli bakarera semioyo yabo ime lakini Nyasaye asenge nchari Nyasaye akamuimuke Ezekieli akamworokia igoro ya Yerusalemu akamoa amatumaini nga Nyasaye noare akamana korokunga Jehova Shama engencho yae Nyasaye naare aiga ninda tengo kuonere asebeke ya moiga aba Israeli mbamanye tenga Nyasaye noarenge nonya bakorete bibe Nyasaye noarenge nonya batigetwe bagenda sense yobosomba Babiloni ari Babiloni pia ekero Nyasaye korokere Ezekieli Nyasaye noarenge ingi Nyasaye ganete kurwa somonto ekero gosomo muchakano Nyasaye agatunga mwenya bantu akamobeka ase omogondo ohedeni na somogondo yo hedeni egento gego kuno moyone nekemo kere marogoba Nyasaye igale kubatarera Adamu na Hawa igabwate alikuwa na uhusiano kati ya Adamu na Hawa
kwamba anawatembelea kila jioni ili kuwa na ushirika pamoja nao. Mungu anahitaji ushirika katikati ya mwanadamu na Mungu. Mungu anahitaji ushirika wa kibinafsi katikati yako na Mungu. Lakini ekero Adamu na Hawa basarĩtwo ushirikeria, Nyasaye akabarusia somogondo Edeni. Hobonene bwa Nyasaye bokaruororo. Egento gekoro ku Jehova Shama, engencho yaye Nyasaye nohare. Aso ushirika yaona Nyasaye. Ekerore nemechando manyanga Nyasaye nohare. Ekero watigirwa yabweka manyanga Nyasaye noharamo naye. Asege tandakia ukioborwaire manyanga Nyasaye noharamo naye. Ase mechando yao no kweumya kwao, no kolera kwao, no gochandeka kwao, Nyasaye noharamo naye. Na kitokoro kanga Jehova Shama. Mandike mana ukwana buyega. Ekeraba Israeli wakorwa sense yobo somba Misri. Biblia nasema kwamba walikuwa wanatanguliwa with the cloud, na nyuma yao walikuwa wanazungukwa na utukufu wa Mungu. Musa kama nakomote binyasaiga tinkogenda onye tokogenda mona intwe. Jehova Shama Nyasaye naare. Hawasole boniga Nyasaye noare. Lirio chande geta sebirengera libiao. Ngakigo semambie go Jakoba. Nyasaye noare. Ekiagero bonene bwa Nyasaye. Ezekiel yego toteminga. Ezekiel gaturi ete kidogo. Akaroro bonene bwa Nyasaye bogo chase karu. Yani akaimbo kiwakairu mpaka sekaru. Akaoro kiwo bonene bwa Nyasaye. No bonene bwa Nyasaye. Ekero bwa suwa sekaru. Nyasaye kama na komotebiga. Wono gocha karero iga. Goi kakare na kare. Omoji oyo noro kwe. Omoji o Nyasaye. Yatebana ki. Korwari tukeri. Omoji oyo ni goraro kwe. Omonene na ore. Aiga Jehova Shama lero igante getengo tebe asemechi atigetwe hasa bantu batigetwe aseme chando yacho ete asinge ncho yebibe ekerura uncho kelero iga gusiye itontegerere ekero tora moncho kere Nyasaye ebitu kebye binge bikororekana Nyasaye na nyare ko bisiria ekiageraga korogwanga Jehova Shama na somo chio yogusi Nyasaye noare ekiagera sama gimaito Nyasaye noare ase chikanisa chaito Nyasaye noare ase biashara byaito Nyasaye noare obo tuko nomo gaso Nyasaye noare erindo bonene buaye botomurekere egento tutakere gokora nekemo toratiga chitaito chiri tobugate tomonchokere Nyasaye ekero tuo monchokere Nyasaye torosubwa mate bwaitamo na Nyasaye asama sabo toanga mebi bebyaito tomonchokere Nyasaye erinda tocheneke gima nekero Nyasaye atochenire na atuarubwa matamo na intwe atakuwa na ushirika pamoja nasi. Atakapokuwa na ushirika pamoja nasi kuna jambo litatendeka. Maandiko nasema kwamba utukufu wa Mungu utakaa juu yetu, na katika hali yote utukufu wa Mungu ukikaa juu yetu giza litaondoka, na giza likiondoka mwangaza utakuwepo. Omosunte koraruo ama kweli takobase ebinyoro abana bako itanwa bakorebiwa ayuta kobaroro ekera abantu baramoncho kere Nyasaye nekera abantu baramoncho kere Nyasaye amarwe kenyoro tago itabanto ekegera Nyasaye obonene bwaye igobora tokuneke no bonene bwa Nyasaye kibora tokuneke omugaso igogoserio mosunte oborogi tibo kobaroro okoramana
tigoko baroro hogoitana tigoko baroro hogochenchana tigoko baroro ekegera omochiogusi na kenye ngima igora omocho Nyasaye na Nyasaye kana abogoriribaga ata wara sense yaito ata wara segesa kugeito obonene bwa Nyasaye borolekane abantu baranchane Nyasaye igara iromocho yo kobo mocho ye asobo tukono mogaso igara tobarerio mogaso ye wobonene bwa ye Yohana kaligereria karora obonene bwa Nyasaye igoro taroje mwenya bantonde bwensi taroje dini ende yonsi lakini akarobo nene bwa Nyasaye wogotomulekera lituko abantu ba Nyasaye toranje koirana torosi obwamatamo na Nyasaye totenere bogoronge totarase chira che Nyasaye nabe Nyasaye ito na intwento babana baye nobo tukobo nomogaso intwento be egesa kuke Nyasaye nekero kiemejando gotorate bega Nyasaye na aramo na intwe hekero kyobororo na totebe nga Nyasaye na aramo na intwe ekero gyokoremerwa na totebe nga Nyasaye na aramo na intwe nekero kyomogoko nekero togosherekea ndotebe nga Nyasaye na hare amo na intwe ekiagererie talia ye igakoro kunga Jehova Shama Nyasaye na aramo na intwe Nyasaye na haraiga Yesu akagarago chikoiborwa amaraika karuwa bobania agatebanga omwana naiborwe in the book of Isaiah inasema kwa ajili yenu mtoto hatazaliwa na Biblia inasema kwamba ataitwa Immanueli engencho yae Nyasaye amona intwe engencho yae nga Nyasaye na ale aliyesekelia orogetiwe Yesu agacha kaiborwa ekero Yesu iborwa akaro kwa Immanueli engencho yae Nyasaye amona intwe abantu ba Nyasaye tugomona baseni Ebolia sobogi mabwabo tukono mogaso ne nobwato bwamatamo na Nyasaye abarandi baminto twebolia bo tukono mogaso obwamate bwaitamo na Nyasaye na kibore abaraibeche kanisa tweboli na ki obwamate bwaito amo na Nyasaye na kibore ekero tokoimoka Jumapili ekero tokoimoka Jumamosi kogenda komosasima Nyasaye emyoyo yaito ama wasa ito na ama gimaito je namugwenerete Nyasaye ndobwato bwamatobu yamo na Nyasaye toisa gotwaro bwamatobu yamo na Nyasaye obonene bwa Nyasaye igobora abamo na intwe. Wacha Mungu abariki, tujipeane maisha yetu kwa Mungu, tutembee kadiri ya mapenzi ya Mungu, tuzishike amri za Mungu kwa ukweli, tuifungue mioyo yetu na tumwambie Mungu usiku na mchana atuumbie mioyo safi, mioyo iliyopondeka na kuvunjika mbele za Mungu. Katika kitabu cha Zaburi maandiko yanauliza swali moja hivi: ni nani atakayepanda hemani mwa Mungu na ni nani atakayeketi hemani mwa Mungu? Ni mtu aliye na moyo safi, aliyeunganishwa na Mungu. Omuntu gwataniwa mwana Nyasaye, omoyo yoro mwanzo omoikeranu, omoyo yoro muya Nyasaye akwego kino muntu oyo igoro moyo mwiranere Nyasaye gusiga ito to mwiranere Nyasaye asokuangama arine Nyasaye ito habweni ense ya ito asobonene bwaye Nyasaye nyale kubasenia ndage tubugo liri bagali sininiga rine nyale gusaba monaye ekero nasabira monaye Nyasaye agokonye ekero tugo chakomutie nyosita tuchakomutie nyosita tole nobwa matobuya amona Nyasaye erinde ebinto biri byonsi byasiretiwe Nyasaye nyale kobirania asinge nchubu amatebwaito amona Nyasaye. Mwana Nyasaye ito haselietalia Yesu Kristo bia mwana singe ncheli bageli kuangaire ayegokono kwa Jehova Shama hasekera hasenaore nebana asenkoro imenaere nebana asobo tuko naore nebana asomo gaso naore aseme chanda bantu bagwetera naore asama kongu yabantu naore aseworobu abantu naore nasebakogoka naore Nyasaye nagusabire gwetera asege pindi ekeiga onyare gukuna abantu bao obayigore hamaisabo wanyare gukoiranera ekiagera Nyasaye. Nyasaye hoyore moyo, Nyasaye oyo menyete kare na kare, Nyasaye oyo rororo okoro kwa Jehova Shama. Mbuya mwana sengencho yabantu barasege sunteme
ekero bonene bwa oborabare hegesunte kenyare korwororo leto gotoleka kwemioyo leto gotoleka gwechi familia leto gotoleka sabana baito Nyasaye obabarerio bonene bwao bia mwana singe nchomo tenyo gatano togo ikomo lero iga togo chakomo tenyo sita tugo wancha kwa gokoleke monene Nyasaye urusege sunte asege sakugeto kegusi horusiege sunte gyokoromana horusiege sunte kyogoitana horusege sunte kia mabonsi abeire kenyoro erinde Nyasaye hole togo konya kwao hole togo tolia kwao asege sakugeto kyomogusi na Kenya ngima Nyasaye hole togo nchani bwao erinde umochi ege sakugeto na Kenya yetengima hotobale liobonene bwao ekiagera wote banga na somochi oyo na Nyasaye ese Kenya yaito omonene Nyasaye naole bia mwana Sensoko TV na sabiro nyare ko baroro hobo tukono mogaso na sebipindi byabo byonsi tigoi wobonene nogosika lero nagoika kale na kale aseliedere Yesu Kristo oyoro motorio ito. Amen. Mwana nyare ko basenia Naye usisini pastor mbia mwana siringana. Asante. Nyasaye usisini onyena sikwarwa na onyetwanyorwa aro amasisini na amasisini. Amen. Asante sana sogo chaigano Ensoko TV. Yeah. Nande nabo kwani morigeria otonyori korwa gusia sokorwa nabigo nagoteya sogotoke kanisa. Nate abankoro kwa Matthew Ongwenyi igonkorwa ase kenyoroge koro kukia mitengi gesima ekanisa ya nase na ibole tu koro kunga matutu PH Church na inche gaigankora ndia ase Nairobi asakoro kutawala na udume korokonga Glorious Fellowship Ministry buno mochaki wa udume hiyo. Tato mintoga korokwa Pastor Fred Ongwenyi is a retired pastor. Olenga se uduma ya PhD for many years. Biamono tigoma na basene. Next time no chomolende? Na bango maleta no mwaka na bakorande biamono. Ntaito next time mwache. Merara twalingana. Lakini wono esa gulikwa mukwanire nabagie familia yago naboko bakwana nabasani bago. Biamono. Tigoma na nyare ko basenia naenda ba abaseni kegima. Asante sana. Asante. Nilio tarabateba marieta abantu bago bakwaniga iga. Woko ina no maite na botarugeru. Mumino ne akoro kwa ani mutindi. Nimbwata abana batato. Mwanena akoro kumasi, yo kabera akoro kufipi, yo gatata akoro ku happiness, no mocho koro yo mo akoro ku haziel. Mama hakoro kwa Grace Nyaboke. Na bonse na bakwaniri tigoma na nyare ko basenia. Amen sana. Asante. Gogo ikoba kwani? Yeah. Na bako ikika sana bako bakwani pastor. Nimbaba. Lakini next time I'm waiting for your dad. I'll bring him. Sawa sawa tuanganye. Asante sana. Asante. Sasa wo manchito morigeria tikana mwanchiro morande na irana nyaraka wikira nase kanisa. Kwera nande nsome ujumbe na boigo moteri tunere ndo choni nyareka wikira nase kanisa igonga anonsia sore to basiko skari. Tuira nante gende usanga somo rubirito endiba iya masesene.